көпшілік көптен күткен көркем туындының екінші маусымы. Дәурен Жұмаділов. Жүсіп Ақшора. Кімге деген конкурс ұйымдастырса? Абай Аязбаев. Оу, қарындас қайда? Әйгерім. Берік Тұрсынбеков. Бұны мүлде боқтауға болмай ма? Боқтамай қалай көк бұрайын еді? Нартай Сүлейменов. Құрт мұнауын ке? Есің дұспай мен түсіріп жүрсін? Нұрбол Айтулов. Айдаладағы кеп, менің ашуын ағаң несе? Нұржан Құлшынбаев. Бір рұқсатыңыз беріңіз, бір кіріп кетейік. Бесінші маусымнан бастап, асыл арнаның төл өнімі, үлкен үй телехикаясының екінші маусымы, 21:00-де, біздің арнада.